Pecije Hajduka, koji je tu sahranjen, vođe ustanka 1875. godine. Poginuo je na onoj austrijskoj strani kad je prešao Savu i rekao Turcima, evo Pecije, ostao je živ, onda je pukla puška i pogodila ga. Kažu da zgubili Austrijanci. Tako da je on tu, taj grob je za vrijeme rata bio raskopan, razvaljen, a Moštanica spaljena do temene 8 puta od 1526. ručana iz Izrapice. Ona za nas, ta manastir Moštanica, za nas znači mnogo, za ljude sa Kozare. Ja mislim da ono što onaj odziv 41. godine, nemojte me krivo shvatiti, nije bio odziv patnje, nego je bio iz pjesme koja je nastala u Moštanici. Slušali smo sa oltara toga da slobodu volimo ko Boga. Prema tome, taj narod se nije dao, a komunisti, koji su skoro svi bili sinovi sveštenika, Mladen Stojanović je sin sveštenika, Boško Šljegović je sin sveštenika, braća Marjanović je sin sveštenika, Todor Vujasilović sin sveštenika, Zelenik je sin, sve su bili partizanski rukovoditelji. Oni su vodili narod, bili su komunisti, bili su školovani. Tako da je Kozara u toj Moštanici, ko nije bio kod Moštanice tamo prije rata, recimo, možda možda bi ženi, kada nije vojsku služio, otići kod Moštanice za preobraženje, to i sad je to takav zbor, brigade su naše pred njom formirane, spomenici su pred njom. Ja sam napisao pjesmu, sjećam se dobro na jednoj pauzi, radeći. To je jednostavno, sjeo sam i ostao i na strani pozadnje kad sam tako pisao. Ona nije oslikana, ni danas zidovi su goli. Nije se stiglo jedno vrijeme, znate kako je bilo, tamo sad je ona manastir kulture ograđena, napravila, to je divota jedna otići biti, nažalost, skrajnuta je 12 km od puta Kozari, u Proplancima Kozareta. Pred tobom stojim, skrušeno se molim, gledam tvoje bore kamenoga lica. Tražim gdje to piše koliko si puta bila kuća Boga ili konjušnica. Slušam tvoje zvono sred kozarskih kosa, kako eho šalje ka dolini Une. Slušam da prepoznam onaj poziv sveti što zapali plamen Pecijine bune. Ispod tvoga krova svi zidovi goli, al na njima svako pozna sveca svoga, jer dušmani nisu izbrisati mogli pravoslavnoj duši raspetoga Boga. Moštanice sveta, mučenice srpska, sve su naše duše u borama tvojim. I ja ovog trena na kamenu tvome tražim mjesto duši dok pred tobom stojim.